بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ассаламу Ӏалайкум. ТӀаккха, вежарий, тахана иштта жайна дӀадугӀур ду вай. ХӀокху тӀехь яздина ду хӀара: الصرف العربي لغير الناطقين باللغة العربية، الجزء الأول. Дуьххьалера жайна дӀадолош ду вай. ТӀаккха дӀадоладар бахьана хӀун ду аьлча, вайга дехар деш дуккха а вай вежарий бара, иштта юьйшур ярий-те бохуш. ТӀаккха и церан урокаш хир ярий-те бохуш, иштта дуккха а дехарш дара-кх вай. Я и алар, со дика хилар, суна дика хаар цхьа а бахьана дац, дикаллица дика хууш берг вуьстича, масала, муьлхха хӀокху университетехь а, хӀара йоцчохь а, сол дика хууш хир вуй хаьа суна. Цхьа хьайга бохуш хилча, эхартан цхьа жимма а цхьа дика болх бинчерах хир вацар-те олий, и ойла йолуш дӀадолош ду вай. ТӀаккха Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг, тӀаккха хӀара и чекхдаккха Дала вайн ийман, могушалла, ницкъ лойла вайн. ТӀаккха хӀара жайна яздинарг, эр ду-кх вай, хӀокху чохь заведующий волуш волу Ӏаьрби мотт, цуьнан коьрта а волуш волу Ӏабдул-Хьалим ву, дукха хенахь дуьйна нахана вевзаш ву, тӀаккха дӀахьоьхуш хилла а ву. ХӀара жайна яздина, хӀокху тӀехь хӀара университетана дуьххьалера шарахь первый курсехь царна хьеха дезаш ду аьлла, иштта хӀара яздинарг Ӏабдул-Хьалим ву. Дала мукъалахь, дӀадолор ду-кх вай. الدرس الأول, хьалхара дарс. Хьалхара дарс, дарсийн цӀе ас-сарф, сарф аьлла дӀадолош ду-кх вай жайна. Сарф, вай жайнайн цӀе сарф яра, вай оцу жайнай тӀехь дуьххьара еана йолуш йолчу урокийн цӀе иза сарф ю. Сарф оьрсийн маттахь цуьнан маьӀна дичи, иза морфологи ю-кх иза. Цо юьйцург морфологи ю. ТӀаккха الصرف لغة التغيير, и сарф бохуш дерг Ӏаьрбийн маттахь цуьнан и бохург хӀун ду аьлчи, التغيير, хецор, изменение олий иштта маьӀна ду. ТӀаккха сарф бохуш долу дош Ӏаьрбийн маттахь хийцар, обмена. Масала, ахь долларш дӀаделча, цунна дуьхьал реалаш луш, ахча луш, иштта хийцар бохуш долу маьӀна леладо. Амма вайна тахана оьшуш дерг и сарф аларций, хӀокху жайнайций вайна оьшуш дерг хӀун ду? واصطلاحا, Ӏилман дай церан барт тайна долуш долу маьӀна хӀун ду сарф аларца? ХӀара маьӀна ду вайна дезаш дерг: تحويل الأصل الواحد, цхьаъ хила йолуш йолу асл хьовзаяр ду, цхьаъ хила йолуш йолу бух буй цхьана хӀуманийн орамма, ахь и цунах баккхар ду, и хьовзаяр ду, إلى صيغ مختلفة, тайп-тайпана йолу, баххаш-баххаш йолуш йолу сийгӀашка, форма ю-кх иза. Цаьрга яккхар ду ахь. Цхьаъ дош кхечу дешига доккхуш, кхечу дешига доккхуш, и дош хьовзадар олу-кх вай. Масала, цхьана дешах кхин дош доккху ахь, юха оцунах кхин дош доккху ахь, иштта оцу хьовзаярах олуш ду сарф. И хьовзаяр хӀун бахьана ду? Цхьа дош кхечу дешига даккхар хӀун бахьана ду? ХӀунда доккхуш ду цхьа дош кхечу дешан тӀе, юха кхечу дешан тӀе доккхуш хӀунда леладо иза? لمعان مقصودة, хьашт долу маьӀна даккхархьама. ХӀунда аьлча цхьана дешций а хьуна хьашт долу маьӀна хьа ца даккхало хьуна. Массо а хӀуманийн ший-ший маьӀна ду, тӀаккха ахь и кхечунна тӀе даккха дезаш хуьлу, и кхечунна тӀе даккхар бахьана, цунна хьашт долу маьӀна даккхархьама, доккхуш ду-кх иза. Иштта цундела хьовзош ду-кх иза. لا تحصل إلا بها. Кхочуш хир дац боху цуьнций бен, то есть ахь и хьовзаярций бен ма и маьӀна даккхар иза кхочуш ца хуьлу. Масала, ас цо яздина аьлча, كتب, ас боху كتب, цо яздина. Ткъа хӀинца цо яздийр ду ала суна كتبаца ала ца ло-кх иза, ас кхечунна тӀедаккха дезаш ду-кх иза. Цундела ахь и хьовзаярций бен, тайп-тайпана ахь оцу дешнашка яьхчий бен ма, цуьнан маьӀна кхочуш ца хуьлу. كتحويل المصدر, масдар хьовзадарх тера, إلى صيغ الماضي, мадига, мади куцига, мади формига яккхарх тера. ТӀаккха и мади дуьххьара жайна дӀадолочунна хӀун ю хуур дац дукхахболчарна, тӀаккха и мади бохург яхана хенан хандош, цхьа болх хиларна тӀе нисъеш волу хандош ду иза. То есть глагол прошедшего времени олу цунах. والمضارع, ахь и мудориӀиг хьовзадарх тера, والأمر, амариг хьовзадарх тера, тӀаккха واسم الفاعل, исм фаӀил. МудориӀ иза карахь йолу, тӀейогӀур йолу заман чохь цхьа болх хиларна тӀе нисъеш волу фиӀл ю иза, глагол настоящего, будущего времени. والأمر иза приказ, повелительное наклонение ю-кх иза. ХӀума тӀедожоран саттам олу вай маттахь цхьаболчара. واسم الفاعل, исм фаӀил яккхар ду, причастие действительного залога. واسم المفعول, исм мафӀул яккхар. والتثنية, иштта тасният даккхар. Тасният шина тӀе нисъеш, двойственный даккхар. والجمع, жамӀ даккхар. Дукхаллин терахь, множественный даккхар. وغير ذلك, и доцуш кхечу хӀуманна яккхар. ХӀинца цо бохург хӀун ду, и цхьа а дош, вай ма-аллара, ахь мади доккхуш, мудориӀ доккхуш, амар доккхуш, иштта и дош хьовзадар, и дош кхечу дешига даккхар, цунах сарф олу, Ӏарбий маттахь истилахьи маьӀна и ду. Истилахьи маьӀна и ду. И вайна оьшуш дерг ду. А и даккхар бахьана хӀун ду элира вай? Цхьана дешций маьӀна кхочуш ца хуьлу-кх. Ахь и хьовзайчий бен, цхьа дош тайп-тайпана дешнашка даьхчий бен, цуьнан маьӀна кхочуш хуьлуш доцу дела доккхуш ду иза. مثل, масала, كتابة, яздар боху маьӀна ду, яздар. Ткъа хӀинца вай и كتابة, яздар бохуш долу масдар كتب тӀе даьккхи вай. كتب даьккхича хӀун ду? Цо яздина. Он писал, он написал, иштта маьӀна ду. А يكتب, цо яздеш ду, карахь йолу заман чохь. А اكتب, ахь язде, كاتب, яздеш верг, писатель ву-кх и. مكتوب, ша яздина йоза, масала, хӀара йоза яздинчунах мактуб олу. يكتبان, цара шинна яздеш ю. Масала, كاتبون, яздеш берш, яздархой бу. Иштта цхьа дош хьаэцна, тӀаккха иштта тайп-тайпана ахь и форманаш тӀедаккхарах, цунах сарф олу Ӏарбий маттахь. И ду-кх вай хьалаца дезаш дерг. Доцца юха олу ас, вай аьлларг чӀагӀдеш, и закрепить деш, цхьа дош хьаэцна, и цхьа дош кхечу дешига доккхуш, кхечу дешига доккхуш, и дош хьовзадар, и дош кхечу форманаш тӀедаккхарах, Ӏарбий маттахь сарф бохуш долу маьӀна вай истилахьи маьӀна ду шуна. ХӀинца вайна оьшуш долу маьӀна и бохург ду. ТӀаккха вайна оцу сарфо хьоьхуш дерг хӀун ду? Иштта и цхьана дешах кхин дош доккхуш, тӀаккха кхечу деши доккхуш, и ду-кх цо основной, цо хьоьхуш дерг и ду. ТӀаккха дуьххьалера урок эццехь сацор ю вай. Хаттар дуй шу? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.